Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Automotive Integrated Territorial Organization Mawlai Circle bat kanong kwar unit hagkat lai duk leber arah jara pun riu Hiar cakasnong Lummawnei kasnong kebadan hapok ga Jylla jong kasnong Mawlai ban Kyndang label license neki Nongbylla bar Jylla. Ia kini gajing Kyndang dalam khamat du Vice President Mawlai Circle baru President kanong kwar unit usamla Joshua Nesli Karsentiu. Hau kerwa bala pha shigilar thai khubor rengkat bar ki video lepentip bagi dekat kaseng Klabe lut ikinong bala bar Jylla ki bamdon ya ki kot kisla ki babiang. एक दो अपना सजन करो तीन अपना अपना सजन करो ना पाँच से पाँच जोर से ना जोर से जब गिन कर रहे ना जोर से हिला करो ना te hakni kesengi nakaliang jongi kaseng Automotive Integrated Territorial Organization nongkwar unit niwan hakni gejaka banwan ban pet ban check yaki labels license kajongki nong tray te haba ngilawan biang hakni kapor kumpang ijuan brabor hendrai hakni kesengi ngilap mentaba dang bun hina pedeng jongki kimpat biang yaki kot kisla but ngila adep ya check load yaki bompat biang yaki kot kisla ngila de phasong kijan kinap bakin lit phaswa salasnong nginum don problem la de kidan yaki kot kisla la de ki kwa panwan belah kari ke jongi kamlelai hendrai kapadan kam yaki bat kawengan ong ya ki malik ki jongki kita ki company ma ki bawan yalam ban wan yalam tray ki ne ki mender sene sngoba ba da check yaki kot kisla lane penlek shwa ki kot kisla shwa ba penwan ban penrung yakini ki Nongbylla bar Jylla hakani kepok ke Jylla ka jongi tangkata. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How
how much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? Family का सबसे youngest भी तो है. Let's go guys. Party time. Skoda.